Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Remax marka bir OTG dönüştürücü inceleyeceğiz. Öncelikle DM marka bir OTG dönüştürücü incelemiştik. Böyle küçük bir aparattı. Gayet güzeldi. Herhangi bir şekilde kargoda sıkıntı olursa gelmezse gibisinden ihtiyacım olduğu için ekstra bir tane daha ürün aldım. Bu da Remax marka bir OTG dönüştürücü. Ürünü buradan bastırıp sanırım açabiliyoruz. Evet. Gayet güzel gözüküyor. Boyutlarını şöyle göstermek gerekirse bu tabii ki daha ince. Ama hani kaybolma riski bunun daha az. Önemli olan telefonunuzun giriş portunu zorlamaması. Evet, gayet güzel bir şekilde takılıyor. Hiçbir şekilde öyle zorlayıcı bir şey yok. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.